og þetta var bara svona úrslitaleikur, komast ólympíuleika eða ekki. Þeir voru líka bara með eitthvað hroka, sko. Þeir eru eitthvað, ok, gegnum Íslandi, við erum bara konir áfara með eitthvað, þeir náðum jafntefli út í Pólandi. Sem við breyttir inn og engu, nema þeim duðu jafntefli í leiknum. Það er Henrik Lundström, hornamaður á línna, hann er gríðarlegur í vítunum. En Hreiðar ver frá honum. Ó já, Hreiðar Leví Guðmundsson tekur þetta víti frá Henrik Lundström. Og strákarnir fá tækifæri til að jafna í 4-4. Fín mörk og átti góða línusendingar og hér ver Hreiðar frá Lára Holm. Leiktöf. Það er komað Leiktöf, Andersson með skot og Hreiðar ver. Tekur þriðja skoti sitt í röð. Og Búkvist og Hreiðar ver. Þá Magnús, nei Kim Andersson segir, og sjáiði markvörslunni á Hreiðari. Það er ekkert að gerast Kim Andersson, það er komað Leiktöf, Andersson og Sjálmann með skot og beint á Hreiðar. Búkvist og Hreiðar ver frá honum. Hreiðar Leví Guðmundsson. Frábærilega spilað þarna annars. Og Kim Andersson og ræður ruðningur á hann. Og Kim Andersson og þeir opna hér hornið. Og Hreiðar Leví ver. Og Dóttir slær boltan út fyrir. Frábær. Hreiðar Leví byrja síðara hálfleikinn eins og hann endaði hans fyrri með góðri markvörslu. Búkvist. Hann er með skot og Hreiðar ver. Og Búkvist með línusendinguna á Arrhenius og sjáið markvörsluna og að skora, æjæjæjæ, Lundström, seglan í þeim alveg ótrúleg. Frábær markvörsla hjá Hreiðari Arrhenius og Lennarsson inn og Hreiðari getur hann enn. Arrhenius nær frákastinu. Þetta er í þriðja sinn sem Arrhenius nær frákast eftir markvörslu Hreiðars og skorar. Setur hann mæstöngina, Kallén. Og hann í gegn, og Hreiðar verið það víti. Ekki vítakast, ekki tvær. Ha? Nei, tvær mínútur að. Er þetta kynnta mig? Eru þeir að reyna að jafna leikið fyrir Svíja? Það er ekki. Jan Lennarsson. Það gerir Hreiðar Leví úr Vesturbænum. Hreiðar verið! Ó, já! Hreiðar Leví Guðmundsson, sjáuð þig, gæjan. Hann er alveg brjálaður. Gensel með nákan. Og frábær sending fram Lennarsson inn. Og Hreiðar tekur hann! Það grínast, er ekki Hreiðar bara að skrifa sig inn á Bundesligunni í Þýrkalandi? Skulum muna að Svíum nægir jafntefli í þessu leik. Óskar Kallén. Ruðningur! Þetta er ekkert dæmt. Og Lennarsson og Hreiðar! Leví Guðmundsson! Jétur hann! Þvílík markvarsla. Einar Þorvarðarsson, gamli stjörnumarkvörður, stendur fyrir aftan markið og öskrar. Þvílík markvarsla hjá drengnum, hann er búinn að vera frábær. Hann er kominn með 15 skot farið. Og ekki bara færi sem hann er að taka þá ekki, þetta er bara ótrúlega staðsendingar þar. Hann er alveg að fara á kostum drengurinn hérna. Sá stendur sig hér. Kallén og Hreiðar ver, Lennarsson og það er dönd lína á hann. Já! Íslendingar er á leiðinu ólympíuleika. Peking, við erum á leiðinni. Það fer stór hópur íslenskra íþróttamanna til Peking. Og Íslendingar fagna, þeir eru gáðir á ólympíuleika. Áfram Ísland! Þetta var Guðjón Valur Sigurðsson sem réðist á okkur Ólafjörn. Og reif af okkur tólinn og bara áfram Ísland og hér eru allir í gleðinni alveg endalaust. Það veit ekki hvaða er ekki sem mennur hér, mennur við gjössamlega að fara hérna, fara á límingunum og þeir eiga það svo skilið þessu strákar. Þetta eru búin að standa sig svo hetjur og koma tilbaka eftir þetta í gær. Og Guðmundur Guðmundsson búin að standa sig frábærlega að koma þessi í ganga okkar Óskari Bjarna og leikmanninn. Þeir knúsa ég Hreiðar Leví, þetta er stór stund. Þetta er stórt að sjá þeim, Óli og Fúsi, þeir eru í faðmlögum. Grátt, þetta er, Alex og Guðjón Valur, þetta er ekki eðlilegt að sjá þetta, hvað þetta er ánægjulegt. Þvílíkar senur eftir vonbrigðin. Því heima fáið að sjá þetta, þetta er frábært og bara að vera að segja stöðu svo er enn ein rós í hnappagati fyrir íslenskan handbolta í heilsinni. Þetta er stórkostleg, algjörlega stórkostleg af annað aðri ólympíuleikarnir í röð sem strákarnir tryggja sig inn á. Við skulum hafa á hreinu. Það er ekki nema 12 lið í heiminum sem fara inn á ólympíuleikana og þar að hvað eru 7 frá Evrópu. Þetta er nátta. Þannig að þetta eru bara bestu liðin frá Evrópu. Já. Það er alveg degin og ljósar öll. Í líkur sigur hjá íslenska liðinu. 4 marka sigur, 29-25.
gegn og ja, markastur í íslenska liðinu var Ólafur Stefánsson með 6 mörg, Guðjón Valur Sigurðsson með 5, Arnór Atlason 4 og Alexander Pettersson og Robert Gunnarsson 3 hvor, Sigur Sigurðsson og Ásgeir Arnarsson 2 hvor, Vigni Svavarsson 1. Þetta eru hetjur, en stóra hetjan var kannski Hreiðar Levi Guðmundsson sem varði 16 skot, ég taldi nú fleiri. Og Svensson og Gensel 13, ég segi aftur, Svensson og Gensel hvað?